Андрей Архипович Мистряков киндерлік білтірі алды түрен үскін. Орындағы школды иледі чылы күрочі болған соның сағым тынығды. Тоқ жатқын түсті қолына үс жатқын түл білзінд. Бұл салының чаға барғынырдыңар школды көздігі темнен болған. Чыр соғжызныңар Совет Союзның матыры Михаил Иванович Чебадаевтың ер. Аның чұртыс жолын істесіп ол алынжы бұлыңыз темнен оқ. Сағымғы түсті ча арылысшыларына чардылған стенд орындағы клубта бар. Бүн Андрей Архипович елбі қадылық чада арылысқан ұлғыларын сақсыға керші. Чаның түрігі айдынғын кіздер. Оларға бір деме жоқ, оларды оны тұтып аш келдер. Оларды шон просто шиып шелер сүйіктірді все. А памятік жоқ. Вот беде ам етчақыны оңына мағатмеге жүрегіместі білдірші. Потому что олар шаның түрі жүріп, түрігі айдынып, ам жүрісіне қатып түрі шақын дейін білдірші. Но он был Мистряков, Мистряков родный аргумент, чего ты берем, потому что Пистангендер Мельтенде Мистряков роды ледовал. Она на Алте Андрей Музеет школы Сернгмох едвала. А на Алте Бенесан в Кургом Ротор, Чебадаев, Сагалах, Мистряков, Хайды кызы шырады көп бүйрен, біздің алды. Анын пастағы біздің алды Шебадаев ұруды көп бүйріп қалыптыр, шырады. Анын соңында Мистряков ұруды бүйрен бұл. Анын соңын Сагалаков ұруды бар. Ну, анын анды басылары болғыныр, бүйрен. Ну, мен музей еткінді жүргім бұрай ветераны жүрдім. Ветеран деп жүрдіп біз оларды. Шан айлығын солдат, сержант же. Басты мен интертін зағарым. Бізді алды бір офицер бар, лейтенант, фамилиясы Шушунов, Петр Петрович. Ан, ол болған командир взвод разведка, разведчик бол. Ан, болған ішкі орден қызылшылтызы, или красный звезда деп шелер. Ол қаз қайынғын. Аны балларымда қасықтыр. Бір сіпсін алды, үштіп жүрінің қайдада. Қызындардан барысты мен аны қиғыр балығы зағандығым. Қызындар бөл шүйесін адыр. Аны бер алдыры келізі болғын Сагалак Натур. Ол шағы тұры шағыз тірің айлығын. Ол служит болғын кавалерийді. Ну, мұны 41-45 жылға келі кавалерий бар болғын. Шағын кавалерий. Сержан. Кузнец Волтер, Улхас Хайлган. Мин Мистряков родом дан Чага Чергунер Кира Бон. Мистряков Николай Владимирович. Уже Кир Бон. Толзон все, ну все на пару слышишь. Хархварил да. Но посадных пару слышишь раном. Хихарндазм. Амикты и Амэнджи. Она сону сеткан Кирабма тоже. Кирабма тоже опарсу на Москва Фундара. И как Кисман Кирабма хрх пержилды Москва Фунда Шалазар. Она Шаласим все Кирабма. Века все. Андрес Паштром все. Ну, там гапал бы. Иди в Зехпарон. А на Зехпарон, да, на командира сахар бистер. Мы на сорт бистер. Пимедиан себе, но сор тергалось. Вот кира мы кусок сахара там тергал, все сор в сор. А на письмо от все, гильган все. Пастор Тумза. Амик. Мұнды змоқ деп тұр, Москвалтынды оқсын. Вот арылар әт все, арыс, вот письмо басын все, таңду қатпет шетті бәлші. Арыс 12, может, 15 километр все. Мұша ес шат все, бірде дұғас болбамды все, дұғымызна. Ашырғын, мата пашырғын все, ну, еспен все. Амик, ол
бұрын барғын кезде, аны бұрын кері абының бұрын апарсыңыр. Ол кейс бұрттыр бастағы шағады Смоленск алтындары. Ол 41 жылды сағымын, сетік бірін бұл 41 жылды Смоленск алтынды. И пулеметқа отыртып сұрдыған, мағатта чим болуын ұлтын айырын. И сағымын берін айын пулемет шаққас, ол бір 41 жылды медаль затыла қалдыр. Москвалықтың дұғас бұл бендірдір, керабыны тұрып фронт сары, ел сары үстілі. Емелер разгружат болтыр қостыпше. Бұл танклар, пушклар, шаны ағылызын, шаны разгружат болтыр қостыпше. Туңымын өтіпше артыс сағының, шалы сақтың кізді кен боздыр бізері. И аның соның керабыны ұжы құрғыс жылды, ебзері сұсқыныр. Пара ебзерім. Туымыздың Сталинград алтында дастып ұстырдыр. Как раз 41-42 жылды Сталинград алтында. Шалыз анды үрейну. Үйтіртсағын. Үйребен айы үйтіртсағын анды. Үйрқолғын. Керабын, өзелім сүйіп керабын бұзайынған. Туымлар айын ұлбаныр жаны. Шартлы қолғын. Ана, еще Мистряков родлы, Мистряков монгол болғын. Ол сабылынтыр, бұл самолет аттыр, түзір аты болтыр. Отанды, бұл алды протертанка ұружы адлы жымынды ұзу олмалтық, отаны түзір атқан адыр. Бұл мен апын, Мистряков Архип Николаевич Тюрен, шиверкісті январды, шиверкалты, пірмудол шиверкалты жылды, тоже кендері білттірінді. Вот меніше оқта бана абызы жүргін, аның болға. Апарғынар олырды, ол жылда олырды, біздің алдым. Паласов сей болғын, сей, Алексей түтті жылғын әрі. Ол болғын, Тороков, Оля или Семен дейді. Олырды, үш тұруықта жүргіскін. Олыр пастағын 43 жылда апарғынды. Канский зарапар ұстырдыр. Канскийді паранды болған сержантшық школы. Анды етімді жылы сержанттыр. Анды етімді балапаның шағы асылы ұстырдыр. Апар сұнраны шасқары. Шасқары. Еші оқ, шағы мақты пұр тұрғын. 40 жылы еші шағы мақты күлдіріп тұрғын еші жүрісті. Олыр бұл әтімдің тұрғынар емізері. Запыт сары. Сағынғыры Зеров тебе бал запад запару забар. Но он какие спорим, что запад забар бин наоборот Дальний Восток сорвался с Хангарда. Вот. А он дар Дальний Восток сорвал попал служить полга. Сержант по старому богу. Харх писал лагерь это все японская граница вот тут все японцы только ну зайцынчил это все. Ютрчинг это все. Но а так еще рабос. Вот идите тут на гостю. Ана 45 жылды, түнді Запад үші аты осылып бағын, бүстіңдір Японын ғады шалыз сұқынды. Абыма келісіп бағын Японын ғады шалызды. Шалыз сұқын ол старшына болған пулеметный ротны. Старшына азы болған. Оғым армия бар, қазын служит бір шасын. Білезің қайда емедір ол солдатский служба дейді. Вот ол японцтар ғады шалыз сияқынды, абын ол пулеметный ротны ғады. Шалыз Харбинге кері жүргін. Шоқта жылы Харбинді болып түшін. Японцтар тұртық біз үшін болып түшін. Бірде мен оды қорқып үшін. Андоқ көргім түші бұл японский смертниктер де жылыр. Хайде пісе үші көріп түші сегіріп, пос-посан, пісін ғады вызырбайт болуы. Пасадын пітболбен түші қорқ тұрғыз, аны соның үйгірін балғыз, үші анды қызды үші күршетті соқ пісе қалдыр. Кемінің ойын бара ол қызына аттығы, базы үші, әсіле ол қызына шағын кейір балызын от үші, үші. Үші, қандық бұдырват болық баразын. Аны шағы тосыл барғынды, абын сағынтыр, ебзер ұзырлар, үші оқытып тілер, үші
Я бы хотел сказать, что жил служить было. Хорошо жил до барган, или бы жил на юнган армию. Вот а горгадем, потому что мистер Кох родной кельсбарган. Запад тяжело за и дальний восток кельсбарган. Медаль был к нам. Вот. За победу на Японии еще прогадный медаль был к нам. К счету война специально считали в собственно. Хайдрайдай. Ну, пухна. А юбилейный медаль рано тут другой, чем сильный, чем нужен. Сейчас он. Вот к месту она все ухт пердым. Все улгал к спорным дырке кликанышным. А мы айл, армин айлынды, тоқсы кеп болды он күн. Сельсовет. Сельсовет Кледы болқынында, Шабан болқын, оның пенсия Шабанын сықын. Ол меге тезін оқ, тезін палым, мен түшілік лашады пылы тоғызды болым. Вот үгірірім тың келігін тезін, келіспен тезін. Есте тезін мен үгірінгін болсым, ух, ноймылы болы шықсын. Базым райт бар, дейшін, доғыныға. Потому что түшті классын сәсевек резі болуға тоғыз бітті. Ана ар пісті, дейшін, үйгірінің әр балларым, үйгірінің әр. Бұсты, я, сіздерге шүртусқа кейілесір.